E ai ki ngā tāngata katoa i whakamānawatia i te rangi nei, me mihi rā tātou o te ao tūroa ki te hunga nā rātou te huarahi i para. Nō reira i tēnei te rā whakamutunga o te tau 2010, me maumahara anō tātou ki a rātou i riro atu, i hinga atu i te roanga o tēnei tau. It's like good wine. It matures with age. He rūruhi tiaki, he rūruhi whakaiti. I hutia ake i tāku uma. Aroha atu, i te mea koia nō te rōpū tuatahi i whakawhiti ki rāwāhi, te rōpū tuatahi o te 28. Kei te tangi hotuhotu ana tōna iwi o Taranaki whānui ki tōna rirotanga. Kei te tangi hotuhotu ana tōna iwi o Taranaki whānui ki tōna rirotanga. He waitohu nō aku kamo. He puawai nō te aroha. I hutia ake i tāku uma. E tū mokemoke noa nei ahau. Anō he manu ka tūtahi e. I te Kaunihera Māori o Aotearoa mō ā rāua mahi ārahi. Rātou kua ngū ki a rātou tātou o te ao tūroa nei, tēnā anō rā tātou katoa.